Srdečan pozdrav svima vama poštovani gledaoci. Radojim se što smo ponovo u emisiji Izaberi najbolje. Znamo da život je zaista veoma složen. Ova slika koju vidite je samo jedna mala dečja igra. Ali ono što se u stvarnosti događa je mnogo komplikovanije. I kao da svako od nas je pritisnut određenim problemima, brigama, nevoljama, nesrećama, bolešću. I kao da nam to spušta glavu dole, pritiska naša pleća i pokušamo da nađemo rješenje. Želio bih da počnemo ovo predavanje sa jednim istinitim događajem o jednoj, firmi koja je postojala u Sjedinim američkim državama. Ogromna korporacija. Bavili su se energetikom. I kada pogledate njihovu firmu i ono što se događalo, jeste da su desetine hiljada ljudi radili u njoj. I sam ovaj mali insert nam pokazuje njihovu zgradu ne samo jednu, nekoliko njih koje je bilo u njihovom vlasništu gdje su radili ljudi i doprinosili svojim zalaganjem da firma zaista uspešno posluje. I sve je bilo jako dobro. Statistički podaci pokazuju sljedeće. Jedna deonica u korporaciji bila je vredna 85 dolara. 85 dolara. Bilo je to sve do jednog trenutka dok kola nisu krenula nizbrdo, kako mi to kažemo. Vrednost celokupne korporacije je bila 60 miliona dolara. Zaista ogromna svota, ogromna svota. Ali u januaru 1992. godine vrednosti akcije su pale za 99 Za 99 Šta se u stvari događalo? Desetine hiljada ljudi ostalo je bez posla. Odjednom preko noći. Niko u stvari nije znao šta se događa. Tek će se kasnije u časopisu Time, koga ćemo malo kasnije citirati, biti pokazano i otkriveno. Ne znam da li se to vama dogodilo. Da li ste vi ostali bez posla? i kome u stvari od sada možete vjerovati vidjet ćete i sami iz ovoga primjera kako nažalost ljudi su spremni da kažu i neistinu samo da bi postigli određeni cilj i časopis time je glavni naslov posvetio upravo ovom problemu u naslovu ostao si sam ostao si sam A ravno došli su revizori Pregledavali su sve svake godine. Sve je izgledalo veoma dobro. Firma dobro stoji, dobro posluje, sve se umnožava i sve je u savršenom redu. Međutim, u jednom momentu se nešto neobično počelo događati, a to je prodaja akcija od strane onih koji su se nalazili u upravnom odboru od strane vlasnika firme. I to je išlo veoma brzo. Mnogi koji su bili u toj firmi, koji su dobijali čak i penziju iz te firme, do tada su bili zadovoljni. Dobijali su dobre prinadležnosti, ali sada odjednom se počelo sve smanjivati. I odjednom su i ostali bez svojih penzija. Neki to nisu mogli da podnesu. Nekom je to tako teško palo da su čak završili i u bolnici. Bilo je i više smrtnih slučajeva. Evo kako u časopisu Time opisuje se ovaj događaj. I kaže: Koliko jedno društvo postaje bogatije što se više oslanja na tehnologiju, što više postaje moderno jer njime upravljaju kompjuteri, to ljudi imaju sve manju vrijednost. Tehnološko društvo ostavlja ljude u samoći. Ljudski život jedva da ima neku vrijednost zaključuje časopis Time. Zašto? S jedne strane mi se radujemo tehnologiji, radujemo se napretku, radujemo se mašinama, ali ako jedna mašina otpusti, po znacima navoda, deset, pedeset, stotinu ljudi, jer oni više nisu potrebni, jer ona može to sama, šta je onda sa ljudima? Šta je sa vrednošću samoga čoveka? I zaključak magazina Time je sljedeći kada se radi o materijalnim odlukama u životu pojedinaca on je prepušten samome sebi i ne znam ako ste vi prošli slično nekima iz ove korporacije kako ste se osjećali kada ste odjednom shvatili da ste ostali bez posla a potrebno je i dalje plaćati one najosnovnije životne potrebe i hranu odeću, obuću, mnoge troškove. I tada više čovjek nikome nije potreban. Ostaje sam. Želo bih da pogledamo sve, sve to sveto pismo. Da vidimo šta nam Biblija u stvari govori o čovekove vrijednosti I kako je Bog rešavao određene probleme u životima pojedinaca. Prvu ličnost koju želim da spomenem jeste Mojsije. Mojsije koji je došao na ovaj svet, ali je prošao takav jedan period, u stvari možemo kazati tri perioda svoga vremena, prvih 40 godina, drugih 40 godina i trećih 40 godina svoga života, koji su bili veoma teški. Hajde da krenemo od početka. Rođen je u jednoj robovlasničkoj porodici i njegov otac i majka bili su robovi. Zato što su bili jevreji. Zato što su se u tom tenutku našli u samome Egiptu. I se to pismo kaže čak i imena gradova Pitom i Ramesa koje su sami jevreji gradili. Veoma težak robovlasnički posao. I nad Mojsijem koji je bio rođen već je visilo prokledstvo. Zato što je sam faraon želeći da se oslobodi toliko velikog broja tih nepoželjnih stanovnika, iako ih je mučio poslovima misleći da će na taj način bi ih istrebiti, ipak se rađalo sve više dece. I odlučio je da svako muško dijete koje bude rođeno, bude ubijeno. I tako je nad Mojsijem upravo visilo to prokledstvo. Ali tada njegova majka dolazi na ideju da stavi to dijete koje je jedno vrijeme krila, da ga stavi u jedan kovčežić i da... Pustin iz reku Nil, neka Bog vodi brigu o njemu. I Kovčežić uspeva da doplovi do mesta gde se kupala princeza. I ona ga vadi iz vode i daje mu ime Mojsije, što u stvari znači izvađen iz vode. Na taj način u stvari otpočinje jedna nova era samog njegovog života. Tamo na dvoru, ali vrijeme je prolazilo i ništa se nije događalo kada je u pitanju sam taj robovlasnički način života, taj sistem u kojem su bili ugnjetavani. Ali iako su prolazili kroz razne nevolje, pogledajte izveštaj koji je zapisan u petoj knjizi Mojsijevoj, u sedmoj glavi, u devetom stihu. I tako znaj da je gospod Bog, tvoj Bog, Bog veran, koji drži zavet svoj i milo svoju do hiljadu kolena onima koji ga ljube i drže zapovesti njegove. Bog je taj koji je veran, onaj koji je stvoritelj svega, poznaje svako ljudsko biće, poznaje nas po imenu, zato što je moćan kao stvoritelj. On nam je dao život i on nas u stvari poznaje. On je sve prisutan. Što u stvari znači da on saoseća sa nama. I on je znao taj Mojsijev život. Do 40. godine on će provesti u Egiptu. poslije toga otići će u pustinju. Tamo će provesti sljedećih 40 godina, čuvajući stado svoga tasta Jotora. A kasnije mu Bog daje novi zadatak da se vrati i da izvede jevrejski narod iz robstva. Znamo da je kasnije dobio i zapovesti Božje pisane prstom Božjim. Ali pogledajte sljedeći izveštaj koji je zapisan u 32. glavi, isto pete knjige Mojsijeve, četvrti stih. Delo je te stene savršeno, jer su svi putevi njegovi pravda. Bog je veran, bez nepravde, pravedan je i istinit. Da li ste možda i vi nesigurni u životu? Da li vas ispunjava strah? za vaše radno vesto, ž, za vašu budućnost. Pogledajte, gospod kaže da je on veran. Iako su se nalazili u ropstvu, on je ipak vodio brigu o njima. Čitemo sljedeći tekst. U stvari, da se sam samo podsjetimo za jedan trenutak vezano za samoga Mojsija, onaj njegov susret sa Bogom u grmlju. Gde on vidi kako gori neki grm, ali nikako da se gori. I on ide da vidi. I tada čuje glas koji mu kaže, Mojsije, izuj obuću sa nogu svojih, jer je mesto gdje stojiš sveta zemlja. I tada mu Bog kaže, idi vrati se u Egipat i izvešćeš narod moj iz ropstva. Tekst u drugoj Mojsijevoj, u trećoj glavi, u četvrtom stihu, kaže ovako, druga Mojsijeva 3.4. A gospod kad ga vide gdje ide, vidi Gde ide da vidi, viknu ga Bog iz skupine i reče Mojsije, Mojsije, a on odgovori, evo me. Zapazite da je Bog ovoga čoveka nazvao po njegovom imenu. Mojsije, Mojsije. Kao što je njega znao, isto tako poznaje i nas. Zna kako živimo, gde živimo, kroz čega prolazimo kroz kakvu nevolju i patnju i bol. Bog se osjeća sa nama. Bog je bio sa svojim narodom i učinio je sve da Faraon pusti jevrijski narod iz robstva. Iako je on to na, on na početku nije želeo. Deset zala. Ovdje vidimo jedno od zala koji nam Biblija spominje. Žabe. Uši. Deset zala. Zato što Faraon nije želao da pusti jevrijski narod. I onda znamo dolazi ono posljednje zlo. Kada je njegov prvenac umro i tada ih je oterao. Idite što pre odavde. Ali se jako brzo pokajao. Jer kad je narod krenuo i došao do Crvenog mora, video je iza svojih leđa prašinu koju su podizali kopita od konja i kola koje je Faraon poslao, odnosno predvodio da uništi te robove. Ali Bog tada čini čudo kod Crvenog mora da su prošli suvim. Posle toga ispevana je jedna pesma. Pogledajte tu pesmu u drugoj knjizi mojsijevoj 15. poglavlju od 1 do 11. Tada zapeva Mojse i sinovi Izraeljevi ovu pesmu gospodu i rekoše ovako Pevaću gospodu jer se slavno proslavi konja i konjika vrže u more. Sila je moja i pesma moja, gospod koji me izbavi. On je Bog moj i slavit ću ga, Boga oca mog i uzvišivat ću ga. Gospod je velik ratnik, ime mu je gospod. Kola faraonova i vojsku njegovu vrže u more. Izbrane vojvode njegove utopiše se u crvenom moru. Bezdanih pokriše, padoše u dubinu kao kamen. Nastavlja dalje od čestog. Desnica tvoja, gospode, proslavi se u sili. Desnica tvoja, gospode, satre neprijatelja. I mnoštvom veličanstva svog oborio se one koji ustaše nate, pustio si gnjev svoj i proždri ih kao slamu. Od daha nozdrva tvojih sabra se voda, stade u gomilu voda koja teče, stinuše se, vali u sred mora. Neprijatelj reče, teraću, stignuću, deliću plen. Nasjetit će ih se duša moja, izvući ću mač svoj, istrebit ću ih ruka moja. Ti dunu vetrom svojim i more ih pokri. I utonuše kao olovo u dubokoj vodi. Ko je kao ti među silnima, gospode? Ko je kao ti slavan u svetosti, strašan u hvali i da čini čudesa? Da, samo Bog sve mogući. Onaj koji je stvorio ovu našu planetu, koji je stvorio čitav naš svemir, on je taj koji vodi brigu o svakom pojedincu. Želio bih da vam ispričam jedan istiniti događaj vezanog za poznatu ličnost samoga Napoleona. Jednoga dana plovio je zajedno sa svojim mornarima, brodom. U jednom trenutku iako je već veče bilo. Ljudi još uvijek nisu pošli na spavanje, nego su ostali tu da razgovaraju, da pričaju. I tada je neko između mnogih tema započeo pitanje Boga. I neki su se nasmijali, neki su se i rugali. Napoleon je samo čutao, čutao, a onda im prišao i izgovorio sljedeće. pozvao ih je da podignu svoj pogled gore na zvezdano nebo. I tada rekao, gospodo, ko je stvorio zvezde? Odakle su došle i kako su nastale? Razmislite malo o tome i idite na spavanje. Ko je to isplanirao? Ko je to projektovao? Ko je dao u funkciju? Samo od sebe. Potrebno je stvarno još više vere nego verovati da je to Božja ruka načinila. Bog nas zna. On je sa nama u našim tugama, u našim nevoljama, u našim problemima. On nas zna. Iako izgleda jer znamo da ga ne vidimo. Ne možemo da ga čujemo, ali zna kuću našu, stan u kome živimo, situaciju u našem domu, u našoj porodici, na poslu, zna kroz čega i mi sami prolazimo. Što bih da posmatramo sada jednu drugu ličnost, a to je ličnost Isusa Navina. To je osoba koja je nasledila samoga Mojsija kada je Mojsije umro. Pogledajte tekst u knjizi Isusa Navina u 23. poglavlju, 14. stih, gdje u stvari on kaže kako ih je Bog do tog trenutka vodio. I evo, ja idem sada kuda ide sve na zemlji. Poznajte dakle svim srcem svojim i svom dušom svojom da nije izostalo ništa od sveg dobra što vam je obreka, obrekao gospod Bog vaš. Sve vam se navršilo, nije izostalo ništa. Isus Navin je uveo jevrijski narod u obećenu zemlju. Dobili su gradove gdje će živjeti, sela gdje su se nastanili, zemlju koju će obrađivati pašnjake gdje će pasti svoja stada. I sve što je Bog rekao, Isus Navin sada na kraju svog života kaže, sve vam se navršilo, nije izostalo ništa. Sve vam se završilo. Bog je ispunio svoja obećanja. Nemojmo u stvari da mislimo da sve uvijek bude idealno. Evo ovoga grozda za koje je znamo čitajući Bibliju da je bio zaista neobičan i velik. Jer kada je jevrijski narod se vratio uhodivši zemlju koju treba da uđe, tada su uzabrali taj ogromni groz koji su dvojica nosili na motki. Ogroman groz koji je pokazivao blagostanje te zemlje. Isus Navin zaključuje i kaže nije izostalo ništa što je Bog obećao, a da nije ispunio. Mnogi daju obećanja, Znam se kakvim smo nestrpljenjem očekivali izbor novog predsjednika SAD američke države, Baracka Obama. Kao da je svet očekivao novu ličnost sa novim entuzijazmom, sa novim idejama i da će svet jako brzo krenuti naprijed. Jer to je moćna zemlja. Ali koliko toga se stvarno ostvarilo? Ja ne kažem da jedan čovjek može sve. Ali ako čovjek pokušava da rešava stvari bez Boga, bez obzira koje, je, neće uspjeti. I kriza je još uvijek tu i prisutna. Jer ljudi ne mare za postojanje onoga koji može da donese svako rješenje. Hajde da se vratimo ponovo a samoj a, korporaciji koja je zaista bankrutirala. Ali nešto se dogodilo. 2000. godine oni su uspeli da ponovo stanu na noge. Dakle, početkom 90. godina su počeli da propadaju. Međutim, 2000. godine ponovo izgledalo je da su ponovo zauzeli jednu visoku vodeću poziciju. I sama firma, Enron, je imala svoj slogan koji je glasio ovako. Sposobnost kompanije Enron je jedina sigurna tačka u svetu koji postaje sve komplikovaniji i u kojoj postoji velika konkurencija. S jedne strane, oni kažu da je život veoma komplikovan, oni priznaju da je velika konkurencija, ali zapazite ovu izjavu gdje kažu da je, su oni jedina sigurna tačka, jedini sigurni oslonac svakoga čoveka. I sve izgledalo jako dobro na papiru, dok ponovo nije sve počelo da se ruši. Ko je taj koji jedini ima rješenje za sve? Samo Hristos. Samo vera u njega, pouzdanje u njega. Jer kao što je Bog u staro vreme, u starom zavetu ispunio svoje obećanja, kao što su se ispunila i obećanje koje imamo zapisano u Novom zavetu koji je Isus dao. Mi možemo i trebamo imati povjerenje u njega. Jer pogledajte šta kaže Isaija. Isaija 40. poglavlje 8. stih. Isaija 48. Suši se trava, cvet otpada, ali reč Boga našeg ostaje do veka. Sve može da se završi sve može da se osuši, sve može da propadne i da nestane, ali reč Božja ostaće do veka. Obećanje koje je Bog dao jeste da će On načiniti novi život, novi svet. Možemo biti sigurni da će se ostvariti zbog toga što su sva Bože obećanja na, is, našla svoje ispunjenje. E da pogledamo još jednu drugu ličnost koji se zove Jezdra jezdra. Šta je u stvari on radio? Trebao je da se vrati natrag, vratio se u Jerusalim koji je bio razoren, koji je bio uništen. Jerusalim koji je doživeo svoje uništenje od samoga cara Navuhodonosora, koji je bio spaljen, hram je bio spaljen, opljačkan. Odneseno je posuđe iz samoga hrama u Vavilon. I sada posle 70 godina ropstva u Vavilonu, oni se vraćaju natrag svojim kućama i ovaj čovjek je donio odluku da uradi što god može više s onima koji su se vratili da se obnovi hram zašto je trebalo ga obnoviti zato što su mnogi počeli da obožavaju lažne bogove razna božanstva koje su vidjeli ili kod babilonjaca ili kod nekih drugih naroda trebalo je obnoviti istinsku pravu službu živome bogu i pogledajte tekst koji je zapisan u jezdri u devetom e, poglavlju, u devetom stihu. Jezdra 9.9 kaže, jer roblje smo, ali u robstvu našem nije nas ostavio Bog naš, nego nam dadete nađo smo milost pred carevima persijskim. Zapazite, kaže mi jesmo robovi, ali iako smo bili tamo, nismo ostavljeni sami. Ovo je sada drugo već ropstvo bilo u kojem su se našli posle Babilona, a to je persijsko ropstvo. Zaista jako teško, ali kaže nije nas ostavio Bog naš. Pogledajte sada drugi deo tog devetog stiha. Davši nam da odahnemo, da podignemo dom Boga svog i opravimo pustoline njegove i davši nam ogradu u Judeji i u Jerusalimu. Bog nam je dao, Bog nam je pomogao. Vratimo se ponovo korporaciji koja je propala. Vi od u stvari vidite i slike vodaćih ličnosti direktora kompanije koji su sve uspevali da zataškaju, da se ne zna u stvari pravo njihovo stanje. Davali su veoma lepe izjave, ali to nije bilo istina. A onda je počelo sljedeće. Prvo, prodavanje deonica i to naglo prodavanje deonica upravo od njih samih i drugo udaljavanje od kompanije. Nikako ih niste mogli naći. Nisu se javljali ni u kancelariji, niti dolazili. Stalno su bili na nekom službenom putu kada ih je neko zvao. Na telefon se nisu javljali. Jednostavno, ljudi su počeli da uviđaju da se nešto zbiva. I onda je došlo pravo bankrotstvo. Firma je bila zatvorena. Ljudi su zaista izgubili mnogo. Šta je ono što mi gubimo danas? Čovjek može da izgubi zdravlje. Može da izgubi materijalna sredstva. Može da izgubi članove porodice na jedan ili drugi način. Ali ako izgubimo povjerenje u Boga, tada je to u stvari najstrašnije. Bog u stvari poziva svakoga čoveka da krene njegovim putem, da krene njegovim tragom. Isus je ostavio te tragove. Isus je rekao, ja sam put, istina i život. I zove nas u stvari sebi. Isus je taj koji želi da nam pomogne. On saoseća sa nama, iako mi to ne vidimo. On je taj koji hoće da nađe rješenje za naše poteškoće, za naše nedoumice, ali potrebno je imati poverenje u njega. Pogledajmo sve te ličnosti o kojima smo govorili. I Mojsije, i Isus Navin, i Jezdra, svi su oni imali poverenje u Boga i Bog ih je vodio. I želeo bih još da spomenemo jednu ličnost, a to je samoga apostola Pavla, koji je mnogo putovao. I pogledajte njegove reči koje je zabeležio u Rimljanima postanici u osmom poglavlju. 35, 37, 38 i 39. Ko će nas rastaviti od ljubavi Božije? Nevolja li ili tuga, ili gonjenje, ili glad, ili golotinja, ili strah, ili mač? ali u svemu ovome pobeđujemo ono gradi koji nas je ljubio. I onda nastavlja dalje. je znam jamačno da ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sile, ni sadašnje, ni buduće, ni visina, ni dubina, ni druga kakva tvar može nas rastaviti od ljubavi Božje koju u Hristu Isusu, gospodu našem. Ništa nas ne može rastaviti, kaže Pavle, od ljubavi Božje. Želo bih da završim s jednim istinitim događajem koji sam slušao od jednog mog dobrog prijatelja koji je bio pozvan na mobilni telefon iako se u to vrijeme nalazio u inostranstvu. Ali videći osobu koja ga zove odlučio je da se javi. Poruka je bila veoma kratka. Kada budeš u mogućnosti, želeo bih duže da razgovaram sa tobom. I zaista kada je imao za to priliku, nazvao ga je. Bio je to njegov dobar prijatelj koji mu je saopštio vest da je jako bolestan i da je mu ostalo jako malo vremena do kraja njegovog života. Ali poslušajte šta mu je još rekao. Znam da je Bog bio sa mnom ceo moj život. Iako rak prožima moje telo, iako ne znam koliko mi je ostalo trideset ili 90 dana ili možda najviše godina ali ja znam da me bog voli osjećam sigurnost u toj ljubavi i ne plašim se smrti jer znam da ću jednoga dana ugledati njegovo lice znam da će jednoga dana doći kraj bolu i tuzi ovoga života da Hristus je taj koji pruža svoju ruku i prema tebi, kao i prema meni. On je zainteresovan za naš život. On želi da nam pomogne. Pitanje je samo, imamo li poverenja u njega? Reč Božja koja se zaista ostvarila i koja se ostvaruje. I Bože obećanje da će Bog ukinuti zlo patnju, smrt, je istina. Zato što je obećao onaj koji je sva svoje obećanja do sada ispunio. I ta Božja ruka, ta Hristova ruka koja se pruža prema nama, želi da dobije odgovor. Odgovor vere, odgovor poslušnosti da bi bili sigurni u našem životu.